Hola a todos, mi nombre es Sofi Fuentealba. Estoy en el Quinto básico A. Estoy en el Liceo Bicentenario Técnico Profesional Jorge Arte, en la región del Biobío Concepción. Hoy les vengo a recomendar un libro que se llama Historia de una gaviota y de un gato que le enseñó a volar. El autor es Luis Sepúlveda y el editorial Tusquets. El resumen es que habían dos barcos y chocaron y salió petróleo y la gaviota se contaminó de petróleo. Fue a pedir ayuda a un animal y ese animal era el gato. El gato decidió ayudarla, pero cuando ya iba con otros animales no pudo salvarla. Yo recomiendo el libro porque así podemos dejar de dañar a los animales y dejar de contaminar el medio ambiente para los seres vivos. Este libro lo podemos encontrar en mi biblioteca de mi liceo. Yo lo recomiendo desde los 10 años hacia adelante.